Ih zanc naaiv zoux haaix nyungc yaac mbaang meix hnangv. Hiuv ninh mbuo funv ndie yaac nongx wuov meih mbei cie ndaaix naaic funv ndie, funv wuov sipv meih mbiauh, wuov nongc meih mbei funv lov naaiv nor faa ndie naaiv, faa ndie an jienv nor dangh funv lov, mienh mv zuqc nor. Mbuo ndatc mbatc ndoh liuz, ninh mbuo ziouc ganh funv lov. Ninh mbuo yaac mv zuqc mingh mangc lingh, yaac mv zuqc mingh wuov lingh. Ninh mbuo za'naaic ndatc mbatc ndoh liuz, meih ganh funv hnangv, za'gengh nyanc ngaaic gauh aqv. Hieh yiem naaiv jauv mbuo bungx meih cuotv ngaanc funv nyei, mienh mv zuqc mingh ni. Ninh mbuo mangc gu'nyuoz meih hnangv, lingh ninh mbuo naaiv mangc yaac mv fingx taux lorqc, ninh mbuo mangc gu'nyuoz meih. Meih ganh funv ni, mienh yaac mv zuqc zoux laaix, ninh mbuo ndatc zaangc liuz, meih ganh nduqc ganh huing lingh taux haaix, ninh mbuo funv taux haaix. Mbu'ziex lingh aeqv, an mbu'ziex ndie liuz aeqv, dangh ninh funv gormx lingh ndie yaac liuz nyei aqv. Ih zanc naaiv zoux nyanc wuov, เทคโนโลยี hiện đại, 4.0 naaiv ninh mbuo zoux nyanc za'gengh ganh nyungc lov. Gengh nongc za'baeng gorngv hnangv duqv nyanc hnangv, hnangv fih ndaangc yie mbuo zoux nyanc naaiv, mingh zaqv gu'zorng nquaang, zaqv daaih, buov, buov liuz, porng opv jienv, da'nyeic hnoi se daaih mingh domh mbiauh haaz jienv nor puqv, dorngx yiem mingh puqv, puqv puqv liuz, cuotv ninh cuotv mbiauh daaih yaac aengx mingh hnyapv miv aqv. Gengh zoux kouv oc. Ih zanc zoux nyanc naaiv gengh zoux ngaaic oc. Ih hitv naaiv ngam haaz gengh nor, haaz liuz yaac nongc meih haaz nyei oc. Aengx nongc meih funv ndie. Ih hnoi zuov mbiauh zuoqc yaac aengx nongc meih gaatv. Zanc mienh mv zuqc zoux, mienh naaiv kungx hiuv duqv gorngv niuv nor cie an jienv jauv-hlen nor, mbukv ndaam faaux an jienv cie nor tor nzuonx biauv, tor taux biauv yaac aengx tor taux jauv naaic, yaac nziang maaic bun jaax mi'aqv. Mv zuqc zoux ndie nyungc ni, nongc za'baeng gorngv nongc za'baeng zoux hnangv. Mbuo zaux zoux mv kouv ndongc haaix lorqc. Ih zanc zoux nyanc gengh zoux ngaaic oc, nzauh oc, zoux duqv nyanc oc. Ndau wuov mbuo mangc wuov, funv jienv wuom puon-puon daaih wuov. Hnangv naaic lorqc, funv hlo deix hnangv. Zunh ga'naaiv hnangv ninh mbuo funv gaeng wuov, gaeng ga'daic longx nyei lorqc.